Tunia hi episode 19 ini ngai diu ahi. Sihun in gangchal in police pa pistol chu asatdoh in, Junje chu kap dingin adoi tan. Sehwan ahet phat in alhai jel in Junje mai a aga kidon akoi chah khe in, Sihun in jong pistol chu alha tan ahile, Sehwa hi anung lang akap kha tan, police ho in jong Sihun chu aman tauve. Junje jong ati aja val in, lungdong tah in amo din den in, Sehwa nung lang chu atham ahile, thisan akhun a ama chu ahin mu phat in ama jong ati aja val in, Sehwan alunggel a, nang joh in nei huhdoh kit ding ham tin kati ana ja lheh jing in, hinlah akichaina hi amasa bang hilou in akikhel tai. Kei joh in kahin huhdoh hi kakipah e, atin, tol a chun alhu jing tan ahile, Junje jong hin ati aja val in akou kou jing in ahile, kho jong ahe tapon. Gangtah in ambulance ahung lhung in ambulance a apodoh tauve. Sihun jong chu police hon aman tauve. Sihun teni nucha thil phalou bol news a ahung soh tan ahile, Junje nun amudoh hin alungnom mo lheh jing in, Chairman pa will abol thu lhon jong chu ahin hedoh uvin news a chun ahin phongdoh tauve. Hiche news hi Daeyoung in jong ave in ahivangin koi ahi ahepoi. Sihun in namdu lou ani nia apeh ahile namdu hin khat bouseh akilah in, Sihun in khat pen chu akinungpoh kit tai. Hiche chu ageldoh in ahile ama jong ada lheh jing in police pa koma toilet a kache nom e atin, mun khat a hin akinga uvin toilet a hin asol lut tauve. Ama jong toilet sunga hin akisih val in akap kap jing tan, athilbol khel ho hi da akisa lheh jing e. Junje thana dinga lou apoh pen chu aman jong ahin kilahdoh in asip chah khe tai. Chomkhat jou hin ama jong toilet sunga pat hin ahung potdoh tai. Sehwa jong chu gangchel in hospital alut tauvin emergency in OT room a apolut tauve. Detective pan Sihun hi thu adong in ahile, phutlou helou hin Sihun hi tol a alhu jing tan, ama hin a poison hi ana don dan ahitai. Detective pan jong Seohee hi thu adong tan, Seohee in guhthim cha a kakihouna lhon na record u chu dan dihlou tah a nabol u ahin, evidence a jong kimang theilou ding ahi atin ahile, detective pa in dan dihlou tah a kibol ahipon, Junje in ama o bouseh record abol ahin, ahivanga nang nahung choplut hi chu me. Chijeh a chu evidence a kimang thei ding ahi atin ahile, Seohee in, ima jouse nangpa bol lele ahi, ka lawyer pa ahung phat le atin ahile, detective pa hin lawyer ho jouse akile gam tauve. Public defender ho koma joh request bol in ati tai. Detective khat pa hi ahung lut jel in, detective pa bilkol a chun thu khat ahung sei tan, ama hin Sihun thu chu ahung sei ahi. Seohee in ka lawyer pa hung ham atin ahile, detective pan Sihun in poison adon thu chu aseipeh tan, chuphat in Seohee jong gangchel in alhaidoh jel in, achapa umna room a chun agalut in ahile, Sihun hi tol a chun ana kijam jing tan. Detective pan ambulance kakou in hung lhung vah ding ahitai atin ahile, Sihun hin kana taponte. Thoh thei chan chan kathoh ahitai atin ahile, anu hin ibola hichu nana don mong mong ham tin akap jing in, Sihun in, nang kanu nana hi kha hi kei dingin pap lentah ahitai atin, ama jong chu asei chai chai chun apet pet in athi pei pei tan, anu hin alo lo vang hin kho ahe tapoi. Sehwa surgery akichai nailou jeh chun amai a hin Junje holoi in jong anga uvin, Namdu in detective pa in phone ahin bol in, Sihun chu aum tapoi ti ahin hetsah e atin ahile, Junje jong hin nommo asa lheh jing e. Namdu in, hiche poison chu dose ni kei eipeh ahin, ahivanga kin khat bouseh kalah a, alou chu kakhel ahin, akhat pa chu ama in ana don tahtah dan ahitai atin ahile, Junje in, athi chan a hi mopohna jong ima anei theilou ham atin amo lunghan jing e. Sehwa surgery kichai hin room a ahin tol lut tauvin, Junje holoi jong chu agalut tauve. Sehwa in vang kho ahe naipoi. Junje in doctor pa koma surgery chu phatah a ana bol u nam atin ahile, doctor pa in, henge ama chunga vang hi miracle mong mong ahi. Meichang hin ajet avei akhah ahin, ama tobanga kisukha ho hi koimacha adamdoh aumpon, hinlah ama hitia ahindoh hi akidang lheh jing e. Athisan ahalon doh jeh hin a BP jong anem lon. Achuti ahile BP stroke jong ahin nei thei ding ahi. Chijeh chun ken jong avenna dingin heart lung machine katohpeh in, chamlou kah in a heart lung chu imacha ahung ti tapon, chuvang hi a normal poi, atin ahile, Junje in aso ho lah ipi tinam atin, doctor pa in, chujong chu a normal poi, ahivangin chomkhat jouvin phasel in ahung um kit in, ahivanga kho ahin het phat le ipi ti am ivet u ngai ding ahi. Tua sanga hung poimo cheh ding ahin, A brain jong hi themkhat hung function lou maithei. Ipi hile kho ahin het phat le kihou tau hite atin doctor ho jong chu achedoh tauve. Sia hi sofa chunga a imun ahile mang anei jin, amang hin Damrung amun, adan hi Damrung jinu hi Sia ana hi dan ahi. Akichen nilhah lhona Damrung apotdoh chu amang mat in ama jong ahung kinlot jingin ahung khah hin, amang chu agel ahile alung adongin, ipi bola kajipa hitia chu kahou ahi ti o atin alungdong lheh jenge. Kitchen langa agache in ahile Jinju in imacha thu najahdoh lou ham atin, Sia in ipi thu ham atin lungdong tah in adongin ahile, Jinju hin, Chihun in Junje meithal in akap in ahile, adongmanu ama khel in agakito in. Hijeh chun Junje nu jong jingkah matah in hospital a ache e atin ahile, Sia hin ajah khah lou jeh chun alungdong lheh e. Junje nun jong Sehua agave in, operation phatah in kibol e nati lou ham, ibola kho ahet nai lou ham atin ahile, Junje in, surgery lentah ahi jeh a phat chomkhat ngai nalai ding ahi atin, anu hin chijeh a ba kakoma hitabang thu chu ana sei hinte atin ahile, Junje in nakoma ipi thu asei ham atin, anu hin asei jin, a in uva aum pet hin, Sehua neh ding apen ahile, Sehua hin masang laiya thusim, ngaminu thusim hi asei jin. Thusim jouse akichaina kipana ngen hile pha ding ahi ti asei chu, Junje koma hin asei jin, anu jong hin, chi asei chai chai a hitia hi atu pei hita hi me. Gangtah a kho ahin hetna kipa thu kasei ngai ding ahi. Ibola chu hung lhei jal a namaiya chu hung ding ahi dem atin. Junje hin masanga meithal akichat dan chu ageldoh in, meithal hi akia akichat ahin, ahivanga tuchung hi kichatna neilou tah in ahung kido e. Nangin jong thusim naseipeh tabanga chu mipa chu ngaminu toh chun kichenga nao anei lhon ham atin ahile, anu hin nageldoh talou ham, naneo laiya na imut theilou phat le chi thusim chu kaseipeh ji le na imu jin, nangaiya nangainom ahi atin ahile, Junje in thusim tabang chun atahtah in um le kanom lheh jenge ati tai. Anu hin kei um ing kating, chi bu kahin choi khu Mister Nam jinu kapen atin, aman jong abu chun chu ahin choi jin. In maiya Namdu ana touvin, Namdu koma hungin chi hite tin apui jin. Amani jong Mister Nam room a chun Mister Nam jinu agakimupi lhonin, Junje in ama hi kaloi phatah ahi atin. Namdu in Junje a kona Mister Nam thu hi kaha jah lheh in, amel jong hi ana hoisel hime atin. Avetna hile ahet khahsa toh kilou asan. Masang laiya Damrung loipa hi mun khat a ana kisel in ahile, Namdu tabang pa Park Mu hin agamudoh in, chilai lampi hi jang keiyin juiyin lang hile chun Gangchun in nagalhun ding atin aman jong sum hi apen. Park Mu sakol nahin peuvin tile chun nahin peh dingu, chi sakol a chun touvin lang. Hanyang langa Damrung seisei chu gabol tan atin. Khatpa hin ipi bola nei kithopi ham atin ahile Park Mu in chi seina ding phat kanei poi, gangchel in che tan atin aman jong ajamdoh sah tai. Junje in kanu in nahin peh ahi tin bu chu apen, chipet hin kidang tah hin Mister Nam hi amit ahung hahdoh in ahile, Namdu hin ahin mudoh hin asei pei in, amahon jong ave uvin. Mister Nam in Namdu chu aven Park Mu atin ahile, ajinu jong hi atija val in, gangchel in doctor gagou ing kate atin alheidoh jel tan. Junje in jong kidang asa val in, nahung paodoh a, nahung hamdoh ham atin, Mister Nam in Namdu chu Park Mu ati kit in ahile, Namdu in Park Mu kahipoi, Namdu joh kahi atin. Mister Nam in Junje chu aven Damrung atin ahile, Junje jong chu alungdong lheh jenge. Chomkhat jou hin Mister Nam hin kho ahin he in, mang saupi tah kanei je atin. Junje in kho nahin hetai tin akipah lheh jengin aman jong, masang laiya ti tua ti kaloi phatah ana um hi kakipah lheh jenge ati tai. Mister Nam jong chu alhisoh goliuvin, Namdu jong chu akipah lheh jenge. Amani jong Sehwan kho ahet nailou jeh chun atoupi lhonin, Namdu in surgery la phatah in akichai jin ipi ti ahidem, kavetna hile ama hi ajat chom beh e atin, Junje in ipi naseina ham atin ahile, Namdu in thengtah a jana nana kihouna lhon chu kajan. Ngaminu thu nasei lhon jong chu kaja soh kei je atin ahile, Junje hi akihet mosah in katot lhon ahi bouve natahsan ham atin, Namdu in, he e cartoon khang lai lai hipouvin ahivangin ipi ti ham katahsan e. Cheong hi eiho tabang ahilou jong kahe in, ama hi ngami ahi jong kahe e atin, chi asei phat chun Junje jong hi athip chat tan, Namdu in, lungkham hih in nadongmanu chu ipi kalo ding nahisah ham. Imacha lo pong kati, kei hi sum a ngol lheh jongleng, kahinkhoa hi principle ni kachepi ahin akhatna chu ahile, Ka galmi vang chu ka bolchah teitei jin, ka chunga thilpha bol ho vang chu ken jong bol thei chan ka bol ji nai. Cheong in kei eihuhdoh lou vangin ka loi pha pen nang na huhdoh jal in ka kipah e, atin ahile, Junje in, Angol thim na hitam, ibola thu ahilou lou po na sei ham, atin. Sehwan kho ahin het, ama chu kinel pipi hih in ahin tin ahile, Junje in kho ahet ahi, ahet phat in ama jong aga che nai jin. Na phat hinam, atin ahile, Sehwa in jong imacha asei pon, thipbeh cha in ave in, Junje in, Ijemtia kei chun kho na het lou a, na khahdoh lou ahile, na nung hin jui peipei ding kati ahi, atin ahile, Sehwa in, Numei dang ka kihol ding, hinkho nomtah ka man ding ahi nati hilou ham, atin. Junje in, Numei dang koimacha aum pon, nang tabanga melhoi jong koimacha aum poi, atin ahile, Sehwa in, Khat beh jong na hol khah lou ham, atin. Junje in, Ka gel tho nai ahivangin hinkho kiti hi chomcha ahi jeh in, hol jong ka hol pon, ka lungsetna hi ka hinkho sanga sao jo ahi. Tu ka hinkho sunga ka lungsetna hi kichai thei lou ding ahitai, atin, ama jong homtho tah in akhut chu atuh peh in, Kho na hin het jeh in ka kipah lheh jenge, atin ahile, Namdu in, Vetang, kei nei seisei a, nang chu kivet tang, atin, aman jong phat apeh nom jeh chun apotdoh tai. Junje jong akipah lheh jengin anui nui jeng tan, ama jong jan hin akoma chun ana imu den tai. Seo Hee chu police hon ahin puidoh uvin ahile, reporter ho ana dimset uvin, mi lah a chun Junje nu jong ana dinge. Seo Hee in amu mu hin, Hiche hi akichaina hisah ham, atin akitom jah jah in, hiche pettah a video hi TV news a ahung so in ahile, Dae Young hin news chu ana ve ve in, aman jong a phone hi ahin ladoh in, professor pa chu phone abol in, Ka hung ding ahi, ati tai. Chuphat in professor pa in Junje hi gangtah in phone abol in, Dae Young in ka hung ding ahi ati e, ti aseipeh phat hin, Junje in Namdu chu phone abol in, Detective pa phone bol in lang, professor pa kom langa hin pui jin, ati tai. Dae Young professor pa koma aga che in, Professor pan ipi na geldoh um am, atin ahile, Dae Young in, Numeinu ka kimupi jou a pat thil bou ka geldoh e, atin, Professor pan ibola na memories chu na nung hol got ham, atin ahile, Dae Young in, Nangin na memories ho hi na nung het nom lou ham? Ka umdan hi ka mit teni kikana desert lah a atang den ka bang jengin, gancha hon ihung neh ding tabang khun kichatna ka nei jin. Ahin ka kichatna pen chu hoilai muna hoiya ka um ham ti hi ahi, atin ahile, professor pan, Bang kah le tahtah het sanga chu kichat chu phachom jo lou ham, atin Dae Young in, Hijongle ka het nom e, hiti hin ka hing nom tapon. Hitabang gotna hin ka hing nom tapoi, atin ama jong hypnosis nei bol in, atin Professor pan jong abol in ahile, masanga Lord Yang umchan chu ahin mu tai. Junje in jong gangchal in professor pa umna lang chu ahin del e. Upa pa hin Lord Yang koma vadung panga thipa thu chu asei jin ahile, Giseng numeinu toh chun ajam got lhon ahile, Park Mu ho loi in ahin del lut pai uvin, Park Mu in, Park Nu Jun na het nam, atin Lord Yang hin, Mu jong ka mu kha poi, atin ahile, Park Mu hin, A jahas hi port na anop adan alahpeh uvin, laiya hi ni 20 lang um ahitai. Alungdamsa jong akimudoh in, Adan hi na thusei apal keh jeh ham, atin, akoma merchant pa aga kitom thu chu aseina ahi. Park Mu in, Kei amapa chapa Park Mu kahin, apa galmipa chu gotna kapeh ding, damlung phatna chu phatna kalethuh ding ahi, atin Lord Yang chu asun jeng tan ahile, Lord Yang jong chu tola chun alhu jeng tan. Thi dehdeh vang chun Park Mu koma, Avela kahung pen kit ding, tua kanei jouse hi kanei kit ding ahi, atin ahile, Park Mu in, Henge, nasei bang chun hung peng teitei jin lang, vel ijat hung thah pen kit jongle chun kei jong kahung pen kit ding. Thilbol khel jouse hi phuba kalah thotho ding ahi, ati tai. Giseng numeinu koma, Nang nahi chuna kapa poison donsah nu chu, nanga dinga poison phatah kahin choi jeh, atin, loi ho hin lhenga poison chu ahin peuvin, Park Mu in, Hiche hi Wolfsbane pahcha tui poison ahin, lengpa in mi thana a aman ji chu ahi. Kipah sel le lungthim sel in don in, atin, adada chun poison chu adonsah tauve. Lord Yang jong chu apetpet in ana thi tai. Ahinkho masa jouse chu akimu in ahile, Dae Young jong hi ahung khanglot in, Kahinkho masa jouse kamu soh kei tan. Damlung ahin, numeinu ahin, chule nang jong kamu in, ima jouse hi nahet jou kei hi chuna, atin ahile, Professor pa jong chu athipchet in, Dae Young in, Achunga thil hung lhung ding jong nahet soh kei ahin, itobang gotna kachan ding ham ti jong nahe e, atin ahile, Professor pa jong hin adonbut pon athipchet in, Dae Young in, Koilang momonga napan ham, atin ahile, Professor pan, Kei mi thil hung lhung ding ho vetup a pang kahin, koimacha langin jong kapang poi, atin ahile, Daeyoung jong hi ahung dingdoh in, ima jouse nahet soh kei ahi, atin professor pa chu tha dingin alol amehpeh tan ahile, chupet hin Junje ahung lhung chet in, Daeyoung in Junje amu chun anuisat tai. Namdu in detective ho apuijin amun agalhung tauvin asung agalut uva ahile, Daeyoung hin achemcha ana kisahdoh got chet in, detective pan anatna in kahin mandoh e tin pistol a adoijin ahile, Daeyoung hin chemcha asatdoh in Junje asut got ahile, detective pan nachemcha chu pailha in atin, Daeyoung in jong chemcha chu tol a apailha tan, police ho in jong Daeyoung chu aman tauve. Akiheiphei a vet ahile, Namdu hi amu in ahile, asang a hinkho a athatpa ahi chu ahen lungdong tah in ave ve jinge. Sia in pahcha achoi in Sehua hi agave in, apahcha choi chu alupna tolang a chun akoijin. Sehua jong ahung hahdoh in ahile, Sia hi akin in, Sehua jong ahung thoudoh in, idang tah a pahcha nahin choi a neihung vet ham atin ahile, Sia in, ken la kho ahepoi atiu ham kati jeh a chu pahcha chu dalhah a chepei ding kagot ahi atin ahile, Sehua in, neilunggimpi tho dan ham atin, Sia in, thengtah chu hitia hi mi kikap khah kamu masat ni pen ahin, natho ding bou hi chu la na, nahoilai pen nakap khah peh u ham atin ahile, Sehua in, naham dan chu nathanop toh ni e atin, Sia in, ahi chu kei hin nang hi kamu nom lou nahi. Kamu nom lou vanga nakitoh khah hi kakipah ahipon. Kasei tah chu me kahin mu nom poi atin ahile, Sehua in ken vang nang hi kangailui atin, Sia in ginchat loupi a atin ahile, Sehua in kei hi nang tabang ahi a kahi nom ahi atin, Sia in kei tabang hi hi thil hahsa tah hi bouve atin ahile, Sehua in nalungset pen toh nateh khom thei ka otcha e atin, Sia in ahilou lam tah nala in teh neisah dan ham, kakum toh teh dinga hi chapang kahi nalai je. Kei hi mi khat toh teh khom ding chi kahipoi atin ahile, Sehua in chuchu ahipoi kahin otchat nahi. Nalungset pen toh phat sot tah naman khom thei ding atin ahile, Sia hin ipi asei hi ahepon. Chuchu ipi kan ding ham, kalungset pen pan la nang bou nave a, kamang kisan a jong eidalhah ahi. Chujeh a kei joh in nang hi ka otchat nahi atin ahile, Sehua in hinkho a nakimupi ding pa chu nahin mu thotho ding ahi atin, Sia in meithal a nakikap le ahilou lou a napaodoh hitam atin ahile, Sehua in ken jong sot tah kanga le kami nga pa chu ahung kilang in, chutabanga nangin jong nanga pa chu hung kilang ding ahi atin ahile, Sia in adan chu Junje a kona kikangsen neiti dan hi chu la na, hitia chu kabol got mong ahi. Nang hi iti kajo mong mong ding ham. Junje khel a meithal a nakikap khah kit nalai atin ama jong achedoh tai. Hospital pam lang aphah hin ginchat phah louvin snow ahung khi in, amai lang chu avet na ahile Teo ahung phei in, aman jong ahoupi in, in a nache got hitam atin ahile, Sia hin jong henge atin thipbeh chan ache tan. Akinunghei kit in, neihung thah lou ding ham atin, Teo in, kahung thah ding nadei ham atin ahile, Sia in, ken la neihung thah nom ding kahisah a, achutile che tange tin ache tan ahile, Teo hin anung adal in, snow chu lim lah ding agon a phone aladoh in ahile, Sia hin a phone chu alahpeh in ama le ama selfie akilan. Thimcha lim neilah lah sangin ba hiti hin lim nei tang atin, phone a lim ho chu avet le Sehua lim ngan chang ahitan. Teo in lim ana thim lah ji hi ama lim athim lah ana kihisah dan ahi. Ahin hedoh tan, nalungset joh chu Sehua hi dan ham. Chutile ibola nei confuse sah ham atin ahile, Teo in, a situation khat aum jeh a kasei ahi atin Sia hi alunghang tan. Achutile hiti chan hi ipi kabol ham, kei le kei kakiso dan ham. Atil abul a pat a chu neiseipeh mo ham. Hitia kaum hi navet nai le nakipa dan ham. Ken la kichepna a nei nei lam la kana hepha pon. Nei lungsetna chu san ding chan geiya kana gel ahi atin, lunghang tah in ache phei tan. Mi khat hin anung ajui in ahile, ama hin Teo ahisah in, kanung hin jui jui tahih in kati neilou ham atin, akinunghei in ahile, pasal dang khat ana hi in, Teo in gangchal in hiche pasal pa chu tol a achon lhon adal mang tai. Sia jong akicha val in mun khat na hin atouvin akap in ahile, Teo in aga lhem in, amitlhi chu athehpeh tan ahile, Sia jong alungdong in, Teo in jong amoh chop tai. Doctor ho hi akihou uvin Sehua beitah a adam hi asei uvin, amahon jong hitabang patient beilam tah a adam hi asei uvin ahile kidang asa lheh jeng uve. Numei khat nu hin chief pa in Heart Association le AHA a report abol ding, chuteng le reporter ho jong contact abol ding hile akilom e atin. Akihounau chu Junje in ajatan, Doctor ho jong apotdoh uvin ahile, Junje in pasal khat pa chu akitah khah peh in, guhthim chan I card chu agumang tai. Ama jong doctor dan hin akisem in patient ho atol lele in, doctor pa I card chu mangchan room khat na hin agalut in, amaho portal a Sehua medical report chu check abol in amu phat hin a report jouse chu abon in delete abol tai. Chujouvin Sehua koma agachen, in a che tate atin amani jong akigong lhon in medical bill sum jong adalha lhon in doctor ho hetpi louvin apot lhon tai. In alhung lhon tan, Junje in Sehua chu akouvin, kanu lai in a ahung kichonlut ahile, lai room hi aman ding ahin, kei in nei kahi vanga room kanei lou ding dan ahitai. Kagel ahile room ihung kishare hung ngai ding ahin, kanu hung ipi inga nga ngai ding ham, kishare ta hite tin akaldoh gu in ahile, Sehua in kot chu akha khum tan. Junje jong alupna apat in aphun phun in, hung suh hih in kati jongle, nahung suh na na ji hilou ham atin, Sehua in jong adonbut pon thipbeh chan a room a chun aum tai. Ajing jingkah hin Jinju in Junje nu hi ahung thah tan. Kahin ngai ji lheh ding nahi atin ahile, Junje nu in, i inu jong kinaicha hin hung jiji nang kate atin, avon ho chu akichoi lut in alut tan ahile, Jinju hin, koulut ding cha jong eigong poi tin nopmo asa e. Nopmo sat a in in alhung in ahile, ajipa hin, chi hi nang kengkoh ham atin, Jinju in, Junje nu a ahin, hung in a in uva che hitin, chi hi gape hite atin, amani jong Junje te in a chun agache lhon tan. Jinju in, nakengkoh deitah hi nakidalhah kha e atin ahile, Junje nu in, peimang ding kati ahibouve atin, ajipa hin ahin bol thun kadang acha e atin, chuphat in amani jong chu insunga alutsah tai. Insung agalut lhon hin, Jinju in, nachapa umlou ham atin ahile, Junje nu in, aume, chunglanga khun agache touva e atin, Jinju in akihung ngal ahile, kikimuto hen. Chairman pa thigal nia chu houpi ding kati ahile, kahoupi man tapoi atin, Junje nu hin tou lhon in, cha beh don lhon in atin, ama jong kitchen langa chun alut tai. Junje holoi jong inchunga pat in ahung kumsuh uvin ahile, Jinju hin amumu hin alung adong lheh jengin, Sehua in, nani ni lhon in hung lhon in kakihoupi nom e, nakom lhon a seinom khat kanei je atin, amanin jong Sehua nung chu ajuilut lhon tai. Namdu in ahung lhon ding lam kigingcha lou hela, Cheong in ibola room a apuilut ham atin ahile, Junje in Sehua bol ding chu ahen ima ti ponte ati tai. Anun jong cha ahin domdoh in ahile, amu lou phat hin alungdong in, Sehua in a memory lhon asumang in room a pat in ahung pot tauve. Jinju hin in nop val ahile room kagavet lele u ahi. O, hichepa hin nachapa dan ham tin ana haimil doh tan. Anu hin, henge kachapa Junje ahi atin, amanin la alhem lhapau ahi lam chu ahe lhon tapoi. Jinju in imacha helou helin achuti phat sei jeng tan. Namdu koma, kahin mu kha toh nakilou ve, ahilou ahile Dubai a ikimuto kha uvem atin ahile, ajipa in Dubai a che jong nache kha poi atin, Junje teni jong chu akihetmosah lhon tan. Jinju hin ipi ti ham kalungthim a hin Dubai a um um jenge atin, agelgel vang hin ageldoh thei tapoi. Sehua in a memory lhon asuhmang hi Namdun ahetdoh phat in akipah lheh jengin, Sehua koma ahiloule eini natong khom hite. Hitia mi memory suhmangna skill nanei ahile, Bill Gates hi imacha hilou ding, eiho billionaire ihi ding u ahi atin ahile, Sehua in kei billionaire kahi nom poi, kahi ahile kaboi ding, Junje hi aphatcha kakimupi theilou ding ahi atin Namdu in, ijemtia Junje toh nakikhen ahile kei koma hungin, ken nang hi adei a kadei nahi ati tan. Agakoi got ahile Junje in ipi bol got nahim tin agasondoh in, amani jong hitichun akidai lhon e. Sehua hi phutlou helouvin ahung hai thei pon a-opna asan, Junje in ipi nati ham, hoilai na ham, nalungchang nakit hitam tin alunggim lheh jenge. Sehua jong common room a anatouvin ahile Junje agachen, aman jong ima aseipon Junje chu aven anuisat e. A-imun ahile Junjen jong agaven a-imut phat in ahin dalhan. Neh ding ana semin ahile Sehua in ipi nabol ham atin Junje in eini bouseh ineh ding kasem ahi. Nadamlou toh pam a che sang chun insunga hin party bol ta hite, che inlang navon gakikhel in atitai. Sehua jong alut in Junje in apeh gift chu abilbal le akhi chu aman jong aki-o in, makeup jong phatah in akibol in akigot chai phat hin ahung suh in, amanin jong dinner anei khom lhon tai. Sehua in idon ding ham atin ahile Junje in kadon ahile umden in kati teitei kit ding ahin, Ijemtia na umdan na thei ding lampi dang um ahile nei seipeh in, lampi dang um e ti seijin, surgery na kibol jou a pat in, bu ho jong phatah in na ne pon, na natna joh hi hahsa tah in na thoh in, le na thi got hitam, na thi hi ka vet ding ham atin. Bracelet chu ahin ladoh in, Sehua chu ale bohpeh in, Twikhanglen a na kile ahile na phat ding hinam, na dam thei ding hinam atin. Sehua akilena ding anai tah jeh hin amani jong akihom tho lheh jeng lhon e. Junje in na che phat le ka memory hi sumang hih in atin. Sehua in ipi jeh inem atin ahile, Junje in, nangin na sei bangin thoh hahsa lheh jongle na lungset jingin kating. Ajeh chu nang memory ka nei jouse hi mansah ding, haimil ding ka nom poi atin ahile, Sehua in, ka che ahile ka hung kinungle lou maithei ahitan, ka thi ka hin jong na het lou ding ahitai. Chihe na sasa chu nei nga nga jing ding ham atin ahile, Junje in, ijemtia na hung kinungle talou jongle, kei hi avela ka hung pengthah kit ding. Ini kigel doh jing ahile, hung kipengthah jongle, i kiholmo talou ding ahi. Chijeh a chu i kimuto kit teitei ding ahin, hijeh chun nangin kilhen in. Ka memory hi na suhmang ding hei ahilou ahile, hitia hi na umden sah ding ham. Hijeh chun nangman kilhen in atin ahile, Sehua in, ken ka lung ka gel lhah ahitai atipeh e. Tunia episode 19 i sei u hichan hin ana chai taute.